Msemlalent merra temsal, yal ta ansi d-tcudd. Mi tefsi tyersi mazal, tayeḍ nniḍen ansi d-tḥudd. Yexleḍ leḥram d leḥlal, yal lḥiḍ ansi d-ihudd. Ma yeqqel wuzzal d axelxal, ttxil-k a Ṛebbi ḥudd. Ddunit ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet, tikwal d lǧennet ad tt-tafem, mi terfa d-teglu s lmut. Taswiɛt ma tettwaḥettem, ɣas medyaz n sefru. Yezha s teḍsa n wussan, iɣil taswiɛt ad s-tdum, ilulli lxejnan, iṭij yerẓa-yas lemlum. Tenqlab fell-as ur yuḥtam, yefk iman-is i wemcum. Dɛwessu mi terfa fell-asen iddub, tesleb tmeɣbunt i lxiq, ma d netta iɛebbed ddnub. Mi as-ḥekker ay uḥdiq, tamsalt anida tcudd. Ayen akka i txedmeḍ yeffeɣ i lqanun. Tura ayen yeḍran yeḍra. D acu ara k-d-iniɣ? Azekka ncallah uɣal-d, ad k-d-sfehmeɣ d acu ara txedmeḍ. Yerbeḥ. Ɛla xir. Yemma, yemma. Allô? Anwa kečč? D acu tebɣiḍ ar ɣur-i? D acu keččini? Isem-ik? Allô? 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 بسم الله الرحمن الرحيم. Di tazwara, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen. Timlilit n wass-agi, ad d-zziɣ ɣef wayen yeɛnan asqerdec n tlufa i d-icudden ar uselmed n yinelmaden seg uswir ar yiswir wis xemsa. Uqbel ma d-nessefruri ayagi, surfet-iyi ad d-zwireɣ deg wawal ɣef wayen i s-yeḍran i tnelmadt-nneɣ Qasi Layla. Ɣef wayagi, yal yiwen u yal yiwet deg-neɣ yewwi-d dakken ad tesseɛlem arrac d tullas i d as-ɣarayen, ur teddun ara d widak ur ssinen ara, ur ttalin ara yid-s di ṭunubil. Ad d-rnuɣ kan yiwet ar wugur-agi, a Massa, d akken imawlan ttasen-aɣ-d qbel lawan n tuffɣa inelmaden i wakken ad awin arraw-nsen. Ad nsen-neddu di lebɣi? Ad rnuɣ kan ɣef wawal-ik, neṣṣeḥ a Massa, nesɛa aɣbel-agi akked imawlan. Lqanun ur yesmiḥ ara i yal yiwen ad yessufeɣ anelmad uqbel lawan. Ayen as-d-yeḍrun i uqcic-agi neɣ taqcict-agi, ad yuḥaseb fell-as. Ara m-d-iniɣ a Massa, ayen yeḍran yeḍra. Tikwal akka ttɣaḍen-iyi kra n warrac, ttaǧǧaɣ-asen keččmen-d ar la cour. Surtout mi ara yili usemmiḍ neɣ mi ara yili ugeffur, ttɣaḍen-iyi. Ma d kra n ccix, ulac acu ara m-d-iniɣ, ttserriḥen-asen s axxam. Aselmad ay yerren anelmad s axxam-nsen, ayen ara s-yeḍrun i uqcic-agi neɣ taqcict-agi, d netta yettuḥasaben fell-as. Akken kan s temsalt-nni yeḍran d unemhal uɣerbaz-nni ɣ-d-iqerben. Win ay yerran yiwen n weqcic, axaṭer ur d-yewwi ara yid-s idlisen s wacu ara iɣer. Imi yuɣal weqcic-agi s axxam, teḍra-d yid-s temxixt, yemmut. U la police imi xedmen l'enquête, ufan belli ssebba n lmut-is tusa-d ɣef ufus n unemhal uɣerbaz anda yeqqar. Ɣef wayagi, ilaq ad nbedd di lwaǧeb-nneɣ. Bɣiɣ ad meslayeɣ ɣef wayagi. Tanemmirt-nwen, tzemrem ad truḥem ar lecɣal-nwen. Tanemmirt-im a Massa. Tesɛiḍ acu ara tagadeḍ. Tfehmeḍ? Ad s-nruḥ yiwet yiwet. Yiwet yiwet. Bṣeḥ kunwi s les jeunes, ad d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ. Din din ad ken-yeffeɣ leɛqel. Tesɛiḍ lḥeqq a ccix. Bien sûr sɛiɣ lḥeqq. Et comment? Ula meɛna, ugadeɣ ad nɛeṭṭel deg-s, u ad d-griɣ di la circulation. Ah, tettxemmimeḍ ḥaca ɣef la circulation. Cuf a Saɛid, xdem kan d acu ara k-d-iniɣ. Tfehmeḍ? Hay. Attan l'avukat-nni, Farida. Attan leḥwal. Tura ad d-taweḍ. Ah, tura ad d-taweḍ, attan tetteddu-d. Azul fell-awen. Azul a Mass. Mreḥba yes-m, maître. Yes-m, kul ɣer ɣur-k i netteddu ɣer lbiru. Ḥeqqa, d acu tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ akken iḍelli deg tilifun? Wellah ar a Mass, win i yi-d-yessiwlen akken iḍelli di tilifun akken i k-nniɣ, yessewḥec-iyi, yernu yeggul deg-i. Ur ttaggad ara, ustada. Ɣas ad kkseɣ aɣbel. Aqbel ad kem-ṭṭfen ifassen-is, ad nili neṭṭef-it am uwtul. Ncallah. Ameɛna wellah ar weḥceɣ. Aql-i ttxemmimeɣ est-ce que kemmleɣ lxedma-inu neɣ ala. Amek? Tabugaṭut am kemmini ad d-tini imeslayen am wigi? Di l'affaire-agi, a Mass, amek ad twaliɣ? Si Farid Ayt Ɛli, mačči netta i yenɣan. D kemm i d-yennan ayagi, nati. Lameɛna nekkni d lbeḥt d uḥewwes, nufa belli d nettan i d lmujrim, d nettan i yenɣan. Yella ujdid di temsalt-agi. Anɛam, maître. Ur ttqelliq ara iman-im a maître Farida. Nekkni nxeddem lecɣal s tiḥerci akked uxemmem. U tamsalt-agi ad tt-nefru bRebbi, ncallah. Ncallah. Dayen, ur tkecmeḍ ara iman-ik deg tlufa-agi i k-ixdem, ur ẓriɣ ara amek. Ustada, justement, ad nruḥ ar lbiru ad nkemmel awal-nneɣ s leɛqel d lmeɛqul. Yerbeḥ. Tfeḍli, madame. A ccaf. Xlaṣ, dayen. Yerbeḥ. Tfeḍli, madame. Ṭeyyeb, yusa-d Saɛid-nneɣ. Mreḥba yes, axxam d axxam-is. Ala slama s yemma Meɛzuz. Ala slama Jalila. Ça va? Labas, bxir. Yeḍwa uxxam. Mreḥba s uḍeggal-nneɣ ameɛzuz. Aql-ik-id am yisli, Allah ibarek. Labas, bxir. Ah oui. Qqim, qqim. Ça va, Si Ṭeyyeb? Ah, lḥemdullah. Lḥemdullah. Awi-d kan imi d-trezzuḍ akka ɣur-neɣ. Manwa, pourquoi pas? Ça va, Dalila? Ça va, a gma, keččini? Ça va, lḥemdullah. Ncallah. Lḥemdullah. Zzher-agi i k-id-islexsen. Taɣ-d iṛuc ula d nekkni. Ncallah. Ass-agi yelha lḥal. I leɛnaya-k a gma, ma ur d-tenniḍ anda i tufiḍ agerruj-agi. Ahat ad aɣ-d-iṣaḥ uḥric deg-s. Nekk usiɣ-d kan i wakken ad wen-d-iniɣ. Illa s wacu ara ɣ-tesferḥeḍ? Ah, bla ccek. Saɛid, mkul mi ara d-yas, yettawi-d ɣer lexbarat-nni yessefraḥen. Atan Si Ṭeyyeb yufa-tt-id. Aha, ziɣ ini-yi-d d acu. Tufam tamezduɣt neɣ ala? Nekk ufiɣ-awen-d yiwet. Ur yi-d-qqar ara deg usensu-agi n ɛemmi Krim. Jamais. Mazal weltma akked Si Ṭeyyeb ad zedɣen deg usensu. Quand même. Anda ihi? Azekka ma tebɣam ad nruḥ ad tt-id-nwali. Acḥal lekra-ines? Kkes aɣbel, a Si Ṭeyyeb. Aɣbel n lekra, kkes-it deg uqerru-k. Zwareɣ-as azal n lekra useggas. Ini-yi-d a gma, ansi d ak-d-tekka tikti-agi? Ah, tura mumi yeɛǧib ara lḥal, ini-d, ah? Ala, sidi. Bɣiɣ kan ad ak-d-iniɣ, ur ndmiɣ ara ad d-yekk wanect-agi seg-k. Bɣiɣ ad ɛawneɣ weltma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma aɛziz. Ad k-t-nettarra di lxir, ncallah. Ajmaɛin, testahlem akter n waya. Lemmer ufiɣ ad wen-xedmeɣ akter n waya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Ad k-t-nettarra di lxir, ncallah. Ncallah, ncallah. Smeḥt-iyi kan. Allô? Oui. Anda i telliḍ? Tura kan. Yerbeḥ. Yerbeḥ. D Si Krimu. Ay annaɣ a gma, ur ɛad tewwiḍeḍ ad truḥeḍ. Qqim xerṣum ad tfeṭreḍ. Aha kan, aha kan, lfaḍur-agi, ad t-neǧǧ kan ar tmezduɣt tamaynut, ad wen-tt-ttalaseɣ. Ncallah a gma. Ncallah a gma, ncallah. Ad wen-ǧǧeɣ lehna. Ruḥ di lehna-k a gma. Qqim di lehna. Awi tayeḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Ǧameɛ. Yufa-yaɣ-d tamezduɣt. Yufa-yaɣ-d tamezduɣt. Nnan-ak azekka. Acḥal ilha tanezduɣt weḥd-k, dɣa ma k-ixelleṣ lekra uḍeggal-ik. Ikfa fell-aneɣ Rebbi lḥif. Ad nethenna si l'hôtel-agi. Ad nethenna. Wa yekcem, wa yeffeɣ. Yuɣal-iyi-d bu tqelleq. Wallah. Wallah. Ad naɣ leḥwal ijdiden. Ncallah. Nesɛa axxam weḥd-nneɣ. Lǧiran ijdiden. Annaɣ Sidi Rebbi, ḥemdullah, ḥemdullah, Rebbi, ḥemdullah. Yekkes-iyi aɣbel ameqqran, ẓriɣ. Azul fell-awen. Nemlal-d ass-a i wakken ad d-nemmeslay ɣef kra n tlufa i d-icudden takebbanit-nneɣ. Tamezwarut, bɣiɣ ad d-iniɣ, ad nefk afud ɣef lxedma-nneɣ. Ur nettraǧu ara imectariyen-nneɣ ad ttraǧun lmudda iḍulen sselɛa-nsen. Tagi d tamezwarut. On est d'accord? Tis snat, iwumi fkiɣ-d lkalafa, ilaq ad xedmen akken ilaq lḥal, ur xeddmen ara lfalṭat i yeɛnan leḥsabat n sselɛa d tfakturin. Mass Ɛumar, ma d iyi-tessurfeḍ, bɣiɣ ad d-fkeɣ yiwet n tekti ɣef wayen yeɛnan tifaturin i yesɛan azal meqqren deg lbiɛ u ccra. D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ i yeɛnan tifakturin? Bɣiɣ ad d-iniɣ i wigad i yettwakelfen s uheggi n tfaturin, ilaq ad tent-xedmen akken iwata, ɣef wakken tenniḍ, i wakken ass azekka ur nesɛi ara uguren nekkni akked les clients-nneɣ. Akked les services des impôts. Acḥal n tikkal i ttcetkayen wid i yesɛan, i yessnen amarci. Suref-iyi a Mass. Yella wacu bɣiɣ ad d-iniɣ, a Si Belqasem? Ula d nekkni s wigi yettheggayen sselɛa, nettmagar-d kra n wuguren akked kra n les clients-nneɣ. D acu-ten les problèmes-agi? Llan kra n les clients, tettɣimi sselɛa-nsen ɣur-neɣ, xas ulamma nsawel-asen ur ttruḥun ara ad tt-récupérer. Ncallah ur ṭṭuqten ara wigi. Heureusement. D acu les problèmes nniḍen i tesɛam? Si tama-w, bɣiɣ ad ken-id-xebbreɣ s Ferḥat. Win akken i mu nefka la commande d'installation mi yefteḥ la pharmacie-ines. Dɣa seg wasmi yewwi ddwawi, ar ass-a n wussan ur d-iseqsa. Wagi mačči d aɣbel. Ticki ad s-ssawleɣ. Yerbeḥ. C'est tout ? Aya, ṣaḥitu. Vous pouvez disposer. Ad d-yefk Rebbi ccfa. A Karima. A Karima. D acu a ɛemmi? Xir ncallah. D acu akka i t-yuɣen? Ɛni d taṭbibt akken ad m-d-iniɣ acu i t-yuɣen? Yella ddeqs-is. Din din tbeddel ṣṣura-s. Ur ttqelliq ara iman-ik a ɛemmi. Ncallah ala lxir ay yilin. Smeḥ-iyi a Karima. Sxelɛeɣ-k. Wali a Karima amek ad t-nawi ɣer sbiṭar. Ur t-ǧǧaɣ ara akka yenṭer. Ugadeɣ fell-as. Atan yeshetrif. Ad kem-yessefreḥ Rebbi a Karima. Ad kem-yesseɣ Rebbi ddunit laxert. Ur ttqelliq ara iman-ik a ɛemmi. Rebbi deg wul-ik. Ala lxir ay yilin. Cehdet-iyi. Cehdet-iyi. Beɛɛed ccer fell-ak. Ur ttaggad. Ur ttaggad, ad teḥluḍ ncallah. Ad teḥluḍ ncallah. Ɣumm-iyi-d. Ɣumm-iyi-d. Yenɣa-yi usemmiḍ. Yenɣa-yi usemmiḍ. Ad mmteɣ. Iḍ-agi ad mmteɣ. A Karim, anda akka telliḍ? Anda akka telliḍ? Awit-iyi-tt-id ad tt-ẓreɣ. Acu i s-xedmeɣ? Ḥṣiɣ kullec. Sebba yesseḥlu. Nekk i tt-iɣellan s ufus-iw. Nekk i tt-id-yewwin s ufus-iw. S cciṭan a ɛemmi. Ur ssehlak ara iman-ik. D tawla-agi i k-d-isenṭaqen. Tura ad d-yas Belqasem ad k-nawi ɣer sbiṭar. Ur sseɛdab ara iman-im a yelli-s n gma. Ur yelli s wacu ay tenfeɛ. La ṭṭbib, la ddwa, wala ṭṭaleb. Aql-akent dagi kunwi. Aql-akent dagi. Ad kent-iḥrez Ṛebbi kunwi. Xedmemt lwaǧeb-nkent. Ma d nekkini, d iman-iw kan ara lumeɣ. Ad d-rnuɣ tizana. Ad tesweḍ tizana. Ay, ay, tenfeɛ la tizana wala ddwa. Massi! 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 Acu i tebɣiḍ a baba? Lukan ad tuɣaleḍ ad tezziḍ ɣer weltma-k, ḥader iman-ik! Ur ttakcam ara di lecɣal-is! Ɛmer-ak-id aqerruy-ik. Awal d yiwen, aql-ik tesliḍ. Ha? Ur ttɛawadeɣ ara. Aql-i nniɣ-ak. Ula nniɣ-ak, ula d nekk d mmi-k. Lukan ad tuɣaleḍ ad tezziḍ ar ɣur-s, d amcum-ik. Nniɣ-ak a baba, ula d nekk d mmi-k. Farida, Farida ulac i tt-yecban di leḥnana-s, ama di ssira-ines, ama di tikli-s. Kul yiwen tefka-yas azal-is. Ar tura, ur ẓriɣ yiwen yusa-d ar ɣur-i yecka-d fell-as. Ala kečč! Ɣef akken i fehmeɣ, tebɣiḍ ad d-tiniḍ nekki d lweḥc, setteɣ imdanen. D annect-agi i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Tɣelḍeḍ! Ẓriɣ, lukan ur tbeddileḍ ara ssira-agi-inek. Nniɣ-ak, akken qqaren, ma tewɛer ccetwa, ad d-yili s udfel. Tagi bla ma tiniḍ-t-id. Xas heggi iman-ik i wannect-a. Lefjer hebben Si Muḥ leryaḍ, tbessem berd ṣṣbaḥ usɣal ṭyaru. La terta ya saqi kubwara Rebbi ɣeffar. Ay aḍeggal. Aslama Si Ṭeyyeb. Azul a Saɛid. Ça va? Labas? Ça va. Labas, bxir. Tqelleq-iyi deg ubrid. Saɛid, Saɛid, neɣ han ulac-it, neɣ Saɛid, tɛamel mi tefka ttiɛad, t-id-nettaf ara. Tesɛa lḥeqq, ad twala axxam-nsen ajdid. Ayya, wah. Dagi? Dagi, di la cité-agi, tgerrez. Allah, atan zeddig tayi. Kulci yella deg-s, ajardin, dossier. Dossier. Merḥba yes-wen s axxam. Kcem. Iɛǧeb-iken? Ɛṭak ṣṣeḥḥa a gma. Ad twalim takuzint. Attan tkuzint. Allah ibarek. Kulci tesɛa tkuzint-agi. Ay gma ɛzizen, ack-itt. Mama, cuf ma aman ḥman. Llan waman. Kulci deg-s yella. Mazal ad twalim aṣalun. Iyya. Nqel zɛa aṣalun. Allah ibarek. Teɛǧeb-iken kra tmezduɣt-agi? Acḥal yemleḥ, acḥal yezyen. Wellah ma ttuɣ lxir-ik a gma Saɛid. Lferḥ-iw ma tethennam kečč d weltma Dalila. Ad k-iɛuzz Rebbi a gma. Xersum d keččini tecfiḍ ɣef lxir ad k-xedmeɣ. Ay a weltma. Ih, asmi yemmut baba-tneɣ fell-as yeɛfu Rebbi, yeǧǧa-yi-d ɣef 8 yiseggasen. Cwiṭ kan akka teɣli yemma d tamuḍint tehlek, sennig ɛamayen i teqqim deg wusu. Txedmeḍ lmuḥal i wakken ad tessixfeḍ fell-i taɛkemt ama d nekk ama d yemma. Amek i nettu annect-agi n lxir? Xedmeɣ kan lwajeb-iw a gma Maɛzuz. Lḥemdullah, aql-ak-id tuɣaleḍ d argaz. Awa, d taxlaft kemmini. Lmalaykat. Ur ẓriɣ ara amek ad teḍru yid-i lukan ulac-ikem. Acu ara rnuɣ di Rebbi? Ini-yi-d tura. I melmi ara zedɣeɣ axxam-agi? Azekka ma yehwa-m ad tzedɣeḍ. Ih, ṣaḥḥit, ṣaḥḥit a gma Amaɛzuz, ṣaḥḥit. Mer ufiɣ ur nxeddem akter n wayagi. La, tenɣiḍ-as leqder a gma Saɛid. Ur ẓriɣ amek ad k-rreɣ lxir-ik tura. Kemmel awal-ik a Belqasem. Ayɣer akka tessusmeḍ? Iḍelli usan-d sin imectariyen. Nnan-iyi-d belli sselɛa-nsen ur sen-d-tewwiḍ ara. Efk-iyi-d ismawen n wigi i d-icetkan, akken ad waliɣ iwumi teɛna temsalt. Atni. Si ssya d asawen, d kečč ara kellfeɣ deg usiweḍ n sselɛa i imectariyen. Ma nkemmel akka, imectariyen ad ruḥen anda nniḍen. Takebbanit ad truḥ tayet. Akken tebɣiḍ a Mass. Nekkini si tama-w ad xedmeɣ akk lmeǧhud-iw. Err di lbal-ik xas ḥseb-it d la promotion. Lxir-ik ur t-tettuɣ ara a Mass. Tanemmirt. A Belqasem. Anɛam a Mass. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ ɣef Karima tameṭṭut-ik. Nnan-iyi-d belli ur tettelḥaq ara di lweqt. D tabṣunti aṭas i lxedma. Wellah ula d nekkini a Mass ar tesderwec-iyi. Hḍer-as neɣ qqim kif kif. Ma tkemmel akka, ad nṭebbeq fell-as lqanun n tkebbanit. Amek bɣiɣ ad d-tiniḍ belli... Ma ur tettqaɛad ara tikli-s, am nettat am ixeddamen n tkebbanit. Ad iniɣ aql-ikem-id dima d tlufa yeɛnan imdanen. Wa yeḍlem, wa yettwaḍlem. D tidet a Ḥamid, tamsalt i friɣ tettraǧu-yi weltma-s. Ruḥ-asent kan yiwet yiwet. Am akken qqaren di lemtel, yal ccedda tebɛ-itt talwit. akka tsusmeḍ? Acu kem-iceɣben, d lxir kan? Ala, ulac, susmeɣ kan. Susmeḍ kan. Waqil tḥareḍ ad truḥeḍ. Mmektaɣ-d sɛiɣ ttiɛad nekk d sin yecriken-iw. D acu ur ttruḥuɣ ara seg-a alma tenniḍ-iyi-d acu kem-iceɣben. Ihi tebɣiḍ ad teḥṣuḍ acu n uɣbel i sɛiɣ. Lameɛna a Ḥamid ad teqqim wway gar-aneɣ. Ula d imawlan ur ɛlimen ara yis. D lxir kan. Ad d-ifk Rebbi ṣṣber. Nɛeddi. Ara tettwaliḍ a mmi. Nekk i yellan d lbaz ad ttaḍsan fell-i yigerfiwen. D acu tebɣiḍ a baba? Aql-ik ad tettwaliḍ s wallen-ik. Kul ass heddreɣ-as ur yi-d-smeḥsis ara. Attan am usafu, treqq tettaẓ ɣer zdat, ad ɣ-inǧu Rebbi. Tagi mačči d tameṭṭut, tagi d ddeɛwessu. Tessekreh-iyi ddunit-iw. Ay akken xedmeɣ yid-s mačči akken. Ula deg yiḍ ur la gganeɣ ara, seg wurfan-is. Ḍebber fell-i a baba. Ayen twalaḍ d ṣṣwab ad t-xedmeɣ. Eǧǧ-iyi ad xemmemeɣ. Eǧǧ-iyi ad xemmemeɣ cwiya, ṛṛay sseɛd ad t-id-ifk Rebbi. Irbeḥ a baba. Nekk sɛiɣ cwiya n ccɣel. Ur ttɛeṭṭileɣ ara ad d-uɣaleɣ. Ddunit, ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet tasirut, tikwal d lǧennet ad tt-tafem, mi terfa deg-lu s lmut, taswiɛt ma tettwaḥettem, ɣas ay imedyazen sefru. Yezha mi s-d-ḍsan wussan, iɣil taswiɛt ad s-tdum. Ilul lefrux leǧnan, iṭij yerẓa-yas lemlum. Tenqleb fell-as ur yuḥtam, yefk iman-is i wemcum. Ddeɛwessu ɣef sin ur terfiq, mi terfa fell-asen i ddhub, tesleb tmeɣbunt si lxiq, ma d netta iɛebbed ddnub. Mi as-ḥekkeṛ ay uḥdiq, tamsalt